Ah, non. Quand même, ur tettu ara ayen yellan calciné. Asma, calciné akked grillé, il y a une grande différence. Calciné akked grillé. Ixeddem kra. Tura, il est calciné dagi. Absolument. Wagi, on doit lui jeter. Le carbone. Wagi. Tufa taɣzalt, yečča-tt tmes zik, ttilin les feux naturels. Tečča-tt tmes, yufa-tt akken d taẓidant, yessen turin. Tella beksum i yessen turin. Après, tura ad ak-qqaren. Isem-is la canne s teqbaylit. Aɣan deg wasif leḥḥun, am yettqissin lǧaɛl, yettqissin, ẓer tleḥḥu tettṣeggid. Le proverbe-nni i d-xedmen s